Ini kita jawab 10 titik kali ini. 10 titik. 10 titik. Waduh ngeri. Wah, sepertinya Mas Bre sedang berbenah nih, semakin membuat brewok glowing dengan deal booking LED bersama Marvel. Wah, gimana nih keseruan-keseruan live DJ brewok? Lanjut. LED ini sini siapa? Ini apa ya? LED ini siapa, Bang? Marvel. Ya, Mas Bre ini memang sosok yang menginspirasi sound-sound di Indonesia ya guys, termasuk YouTuber yang sukses di dunia person systeman. Nah, ini Mas Bre sepertinya mulai menata lagi penampilannya karena kita ketahui Mas Bre ini juga memang sangat prepare apalagi soal penampilan, mulai dari box, terus kemudian dari lighting,